E candle is a very important ng gamit iyonag tibalay. Kadat tayo dito i kawan bantayan kate uh, usually tipanag tutudo ka sa sapulan ite. Eh. It is because at any time itinap iti iti Ad i chimpu iti nap nup. I chimpu tipanag tutudo. Ada dage cases nga brownout, blackout. And we need da dito i kandila nga dito i nga mang silaw tira And uh, Above all no lagi pan tayo iti chimpu ti memories iti pamilya tayo. Aru dagiti memories nga malaglagip tayo every time ngagsindi tayo ti kandila ti rabi? And usually dagiti memories ket iti childhood memories where we have time agi ayam. ada ti time nga istorya tayo nga pamilya iti chimpu nga blackout ken brownout and uh, it's a simple candle but memories iti family kit nabangon gapus iti na ito kandila well iti na ito agsapa iti pagtutungtungan tayo it is it's about this matter it is about how God would use his people in their own generation and how God would use iti anak na iti chimpu, iti lugarda iti pamilyana. And how the Lord will take us away from people nga hanga mga aksiptar kada tayo. Iti book iti Psalm chapter 100 verse 132, Psalm 132 verse 17. There is a verse, nga in promise ni Apodius, iti adipan ni David. And as I tried to look at it and study about this matter, about this truth, I found many great lessons concerning this verse. Kunana There I will make the horn of David grow, I will prepare a lamp for my anointed. The horn Yisarathan Asarapid. When God said, I will make his horn grow, kahit na nga sa ay eh, jail, sara iti may sang animal, kat iso ti ladawan, iti pigsana. Ladawan day ta, kan simbolo, iti pan nakabalin, iti may sang animal. In conquering, iti teritoryo na. So nga makita na iti animal, kat teritorial It also speaks about his protection. Iti saksakupan na. And God said to David, As long as you be faithful, as long as you keep your promise, as long as you keep your covenant, I'm going to increase your power. I'm going to help you build a stronger and a wider nation. And after I will prepare a lamp for my anointed a lamp or a candle by sumatikadoan nga makita tayo kan mo the Old Testament. i will prepare a lamp and when he said i will prepare a lamp he's not talking it literal nga kandila nga ited na iti iman david but he's talking and he is talking about something that is very important nga mas naban manur no iti literal nga kandila the lamp refers To David's leadership. The lamp refers to David's territory. The lamp refers to David's people nga saksakupan. The lamp refers. Iti-influencia ni David iti-nasyon Well, kandila. Uh, kandila. Very important iti kandila. And when it comes iti panagsirbi is it is so, iti iti use tayo. We can learn many things. Nagisuro iti kandila kada tayo. When God said I will give you a lamp, I have prepared a lamp for my anointed. Referring to pinilina. Referring kini David. Ngayon sina na ititrabaho na for a specific purpose in his own generation. I have prepared a lamp. And when we talked about God preparing a lamp, He is talking about four very important things. Umuna, when God said, I will give him a lamp, first nga ibagbagan niya po Diyos, that he is talking about the place. Han mo aming ikarga kandila iti may may sang lugar. No da ti kandila han mo ngay karga iti tingala ang amin. Tapno masilawan na ti amin iti unag iti pagtangan. Kargam je shelf, kargam je kusina, je salas, je banday je igid. Tapno masilawan iti balay, iti chimpu, iti sitnap. When God said, I have prepared a lamp, He is talking about a place. Ngayon sa gana na, kini David. God said, God promised a place. Ngayon turayan ni David. Nga pagserbian ni David. Ngayon tinagan ni Dios Katmaray dayo. God had prepared a place iti da do mga luglugar iti lubong nga insagana na karagiti anak na. Kaya't na nga na ito eh, haan nga aksidente no ape nga daka dita nga pamilya, ape nga dita nga tribo, ape nga dita nga nag ape nga dita nga na ape nga dita nga destino, dita pasit itilubong nga dita nga inkarga niya po Diyos, nga anak na. There is a reason behind, and that is not an accident, but rather that is a God planned and God designed intention iti life mo. Nga mau ka, nagsilaw ka, di tanga place. Dahil ta tinapasamak iti life ni David. And throughout iti life ni Jesus Christ, iti Matthew chapter 10 verse 5 to 6, That was the time when assign the Jesus the disciples. He assigned them, he give them the mission to go to the Jewish but linap dan na isudah na hangkai peng map-mapang dagiti lugar it ihintel. Apa inga tanghan penga cimpung han peng mapan because it's not yet his time ngadagitang places kat malukatan. It also happened je Acts chapter 16 verse 6 in Ganat 7. This was the time nga na agpaplano ni Apostol Pablo nga mapan iti may isang lugar nam the Lord did not allow ni Pablo to be there. He want to be to start a work in a place iti may isang lugar. But there was the Macedonian call nga na, na haan nga di jay place nga kahit kung papanam. It di Macedonia. May sapay nga account dito ya. Acts Chapter thirteen verse forty six Inganite forty eight Day to the time when the public Barnabas was rejected place. He has the burden to be there and to preach to the people, the Jewish people. Multi problema kat the Jewish people rejected ni Paul kan Nag uh, na insulto, ininsulto insulto dagiti dua. El kunan ni Pablo kan ni mas. Masapul. nabin kayo ta masapul nga da kayo unah muuna nga makasabaan kan makangeg ti Evangelio. Nam dagiti kaskas tayo dagiti adi pon ti Dios. Haanan nga ustoy. Da kayo mismo ti mangpanaknak nga han kay nga may karkari. Da kayo mismo timang mang panaknak ngahan han kay nga maka kar e karkali nga may kaniti biag nga nanan because every time could always reject iti ebanghelyo kun ti mensahero kun dagiti adipen iti Agru Agro kita ta, We will go to the Gentile people, to the world of the Gentiles. Dagiti tatao nga wan ti dara dang hudyo. kasabami ti kanyada because ada dagiti tattao met but let me tell you, now is God's perfect time for them. Could you see the point? There is a specific place. There is a place where the Lord opened, and there is a place where the Lord closed. di Romans chapter, chapter one verse eight to thirteen. Kunan na Apostol Pablo, how I wish I could be there, taroma. Oh, how I beg, I have the desire. Nagbunga mat, kan mausarak kita. Adamot ni mga baon nga trabaho, di taroma, Nga usaranak niya po Diyos. But at those times, na kaya't ko nga mapanita, kanayon nga malaplap na nak, nga hanak na makapanita. Could you see the Point? Nga diya? How about dito'y Acts chapter 8 verse 4, hingga na 25. Dahil ito account di Samaria. How many times kung gitu na ni Christ Jesus na itidisipulo na ang um, pahingamap mapan di Samaria. Samaria seems to be a cursed place, a cursed tribe, in a cursed people. Iti pa nang kita dagiti gitiyon yun. May laklak si diti gitu na ta tau tao, takunada, tata trinaydor na da ti darada, linawkan na da ti darada, nakiasawa na da gitiyon na hudyo, ti sabaling at ribungahan na hudyo. And for that, dakil nga mortal sindi ay nga mapan na perno. but what has happened it is a cursed place the lord extended it to that in his perfect time the place of samaria was opened and he sent a preacher called philip to start a work between eh, samaria and there was a great revival and a work when i started in eh, samaria and harlan oh, right, ethiopian you know. the lord led him to talk with that man and when that man ethiopian eunuch you know, the right hand queen the right hand the tal queen jay, jay africa and when he went back he told the message, the queen nga and there was a record, the history, that in Africa there was a queen who got converted to Christianity, and that was the queen ngabinantayan ngay nga the European nga Could you see the impact they place? Usually, God hinders His servants." ada di cempu kaita yang mapan iya yang ada duma ada di places yang malukatan ada yang tidak duma, how we try to be there but awan na close di lugar lugar hanya tira sunu apa yang close di lugar manon nga tawon nga makas kasabahan ti tawon handa nga receptive the problem many times The worker. the worker was there, the worker is there, faithfully doing the work. For what reason? Because it's not yet the time for that place. And that's the reason why. But you know what? There extreme places where the Lord, for example, did not even send a worker. It is Matthew chapter 11, verse 20, 21, 22. They did the account where God said to Tyre and Sidon. Konana nabindishunan kaditui, bit kon korosi. Because honestly, kanayon nga makitkita yun, iti milagro, nagiti propita, mag magugyutimin sahi, but the problem is, you do not listen to God's messengers. There is a place nga ada tiba kada kayo. No nang ibaunak lang iti mensahero ke they would surely repent. But I did not send a worker ijay place nga diyay, because it is not planned kan hanga plano ni Apo Dios. Nga manggegdagit di ti dititire in Sidon iti mensahe iti namnaman. In short, they are not elected people. Another case, ito yung Amos chapter 4, verse 7. When Amos was there, trying nga uh, ito dito yung mensahe, ijay uh, lugar, nga ang anak nito yung ni Amaziah the priest, and even the people got mad at him, and kunwala, oh, umikat ka dito, disturbed po ka dito Ipulong ko si ka Apo Ari. Agribribil ka na. They have rejected the word. Han mo man nga ibagbaga nga. God will curse the land. God loves us. God loves you. Who are you to say nga God will punish us? Kalokon na tanga misay. God cares for us. And because of that nga rejection, iti propeta, ti adipan iti adipa Apo. And in that rejection of God's man, and in the rejection of his message, God said to Amos, Agrugi ka kayo, ingan at yapuyo, God will send a famine that they will not hear the word of God. And if you want, and if you desire, and try to look for God's word, makibtut kayo lang nun, because You cannot find one. Gapusta idulin ni apo itikinagpaysuna payso kada kayo. In your rejection, you and your children will suffer. ti panang rejectaria. That is tipangkitaan tayo. That there are places that we But there comes a time that places that we can ngagbuna. God remove the candlestick. That happened in the church of Ephesus. It's modern name, it's Ephesus, it's Turkey. When you go to Turkey, it became a Muslim country. And there is no more Christianity in that place. Korani <speaking> Apollos, in the I first love you because if you won't, it's going to take away the candlestick. And that's the same thing as removing Na, iti terbindis yun na Ijay place My brothers Daitoy Iti bagbaga ni Apo When he talks about a lamp, a candle Iti panunot ni Apo kini David He is talking about a place Where he would rule And he will lead Ijay generation na And when it comes, God had prepared a place where we are to serve. And it is just but right that we are to be faithful. Secondly, when it comes, I have prepared a lamp, the lamp would also speak of the duration of service when it comes to the candila maruna some candles would burn for a long time and some candles would burn for a few years in the david in acts chapter 13 verse 36 kunanaiyaj acts chapter 13 verse 36 for david after he had served his own generation by the will of god fell asleep was buried with his fathers and saw corruption after he served his own generation there is a generation in saganamiapu near skinny david where he will serve And there is another generation nga after ni David kat another generation kat mangibangon isuna iti may nga leader na in a name iti Solomon where he had entrusted people nga na. Haan Han tayo amin nga bumato da ito iti pangkitaan tayo nga ada ti dagduga nga workers ket bumayagi jay adamo tidak duma ket pagbitlang because that is their god given time span nga agsebbi dagiti tao han kat iti pastor for a specific time ada tidak duma nga workers kat dayti iti madanon na nga tao For a specific time, Day to lang iti tattao nga pagserbiyan na. And that's it. Iti plano ni Apollos. Diyos. It's time for me to resign and move on. There is a specific time limit ngayon sa gana ni Apollos Diyos kada tayo. Where we could shine in a specific place ng mausara kay Diyos. God has appointed how long the gospel would stay in the place mutlang ngayon. Oh, I am reminded. I am reminded. IJ. Acts chapter 13, verse 46 and 48, where ito chimpong na ito napunuan ni Apostol Pablo, ti kas na giti tataw dito eh, na giti tataw dito eh, na giti hudyo nga na gito kanayon nga handang aksiptaran ti kunan ni Apostol Pablo, kani Barnabas, It's now time for us to shine. Ngamapan, <laughs> the Gentiles, nga isagana ni apulus nga pagsarpianmi. EJ Acts chapter 18, verse 8. The same thing, matlang iti neboga. EJ Acts chapter 18, verse 8. Kunani apulus, then Crispus the ruler of the synagogue believe on the lord with all his household and many corinthians hearing believe and were baptized now the lord spoke to paul in the night by a vision do not be afraid but speak and do not keep silent for i am with you and, not, and no one will attack you to hurt you for i have many people in this city. Pablo, you finish your mission, with the Corinth. There still people in talakko ti imam ng adanonam dito place. And don't you withhold your mouth? Speak. Speak to these people in talakko Kanyam? Amok nga do ti pada sa ti rejection. But you are the man nga in saganak titoy for this specific time ngamang danon dagiti ta tao nga pinilik nga isalakan lugar iti Corinto. Malagi piyo Europe. Europe has been a place It's the great preacher city history. Do you remember the John Knox? The John Calvin? The Swingley? The Charles Haddon Spurgeon? Do you remember the Konatayu, the, the Martin Luther? and uh, the great heroes of faith who stood up and who went back and who restored the scripture in the church the authority of the scripture above the church and there was a time when there was a queen the queen bloody mary tried to eradicate the preachers and in killed tao. nagan udah gitu affected. Thousands nge preacher di pinataida, the Ridley. But you know what? pasamak. Ada tiba pada kayo. The place in Europe where great preachers were raised up. Dagiti preachers nga lagi toy. They tried to shut up iti ruangan ni Jay. Di, di, Europe, the Lord closed it, ini a cut na workers na in pan na di Amerika. And ito yung mangkitaan tayo, na di Amerika kat na ilukat. Inga di Europe, it is having a hard time nagsubli di Christianity. Inga natatag sa sagaba di Europe, nga one time nga nagapuan the great leaders of the church has been a place nga natin yung awanan, it became a waste. Kaslangay nga may nga garden nga awan at kahit nga magsubling nga garden nga narurot lang nandiyay. And nobody was there to go back again. My friend, we are there iti may sa nga place for a specific Time limit only. And in every place where the Lord would assign us, do your best to represent Neapolis in that specific of time. Because not all the time. We are to strive to live and imprint an influence the life that gitu nga tataw. Nga no, may cut tayo kan malpas di biag tayo dito daga. Katagbalin nga adat ikapapanan. Iti biag tayo nga panglaglagipan iti tao. And ti makita na kat niya ako Pang talo, when we talked about the ordained lamp, iti Diyos. He's also talking to the extent it is rich in ministry ministry. Kini David ada ti specific na tribe nga sa kumpan na ngay na which the Lord intentionally and plan nga nagito ilang iti dahulu na. Ini cimpo ni Solomon di manun di Afrika ni Shiba Din manon ti nagadalupay nga tanas nasyon iti influence iti biag ni Solomon. Well, because there is that ati plinano ni kini Solomon. Kami ti tibiyag ni David, adalang ang nagiti dadaulo na, nga naitalakmat kanya na, where isula ang itinaitalak kanya na. When it comes to extent iti rich, God had anointed and prepared the people. Nga may salakan iti ministry tayo and sino kan ania dagiti na nasyon kan sino dagiti nga tao. It is a great comfort nga when it comes iti fruit iti panagserbi iti Dios isunat imang itad. Noy, papati magsasarbi ka talaga nga isulahang ti nga ngayon. Hakas lang nga gumbunga. Then, dati ta, talagang niya po Diyos kanyan. And you should not complain it in yours. No, dati talagang tinitin na. The requirement niya po Diyos, nagtakber tayo kat well done, my good. Hanayin bagang nga well done, sika nga nagadutin sa lakana. If the Lord had entrusted me ti dunga kararwa, then I will be obligated ki niya po Diyos nga accountable at dagitin nagadu. Ada dua tahu yang deng ada dua yang accountability kan sum sum batak ti wanan itu, Am I being faithful in feeding these people ngai telak ni Iti unegiti milia, familia, iti pag trabahuan tu, eh? Are you doing your responsibility to influence dagiti ngata tahu? Or sikati mimpluin sianda? Haan ku hamui palupus kosa. Iti kandila ket hanna madano na mamin isung ay panmudi may sadyay panmudi may sadyay panmudi may sadyay panmudi may jay, tapno amin ket And you are in that family and in that school and in that work not because you have designed it that way it was the Lord and it is the Lord who had made it that way and God is looking forward nga matalik ka kuma as you do your responsibility in representing and proclaiming ni Christ Jesus jayan mo kan ita generation mo kan tao sakupan and even those church members nga da uluyo da kayo nga workers that people kataan mo nga sarili nga bunga ng elas lastog gapusta na ka kasaba gapusta kasdaig Mabuhay ka. Those people are God-given people. Ngayon talat na kanyan. And it's not because of your converting power, but the converting power. Di santo ispiritu nga ingayon da. Ingayon e niya po Diyos isuda kanyan. So ano mapangkat Acts chapter 2? verse 47 The first the church 3 to 5000 in Israel and the the first preaching de Peter and the Lord added people to the church It is the Lord who added people. And if the Lord, you're doing your best, haang mo makita nga ngayon na niya po Diyos, nga tsyempo. Dijay pa lang tin talag na kanyang. Hanggang madis-dismaya ka No, kaslaka ti tsyempo nga ni Noah, walo lang ting talag na kanyang, ti 110 nga years, ti importante ki niya po faithful ka. di pelang palang ni no di pelang, nijuna juna nga isu iti disobedient isu palang ti maparaburan nga maysa nga syudad ti bunga ti maysa nga minsay for just one preaching about repentance haalos amin di syudad di nini bakit makonvert uray da gitarakan kat na inexpress da di panagbabawi da samantalang di preacher kat hanga usto ti puso if the Lord just entrusted you but if you Haan mo apalang lagi na duma. And if the Lord had entrusted you many, many, haan mo nga basit jibasit. Agbayin ka, nukas niya iti panunot mo. Haan ka nga in, haan ka nga na iti adung a kongregasyon. Gapus tabukod mo lang nita. They are God-given people entrusted to you and you are to be grateful and not boast about them. Lastly, the instrument they took i have prepared a lamp when it comes to lamp the quality of a lamp mutlangkat na For some, Kanda tibang banglu, tidak duma, tikan dila tap nunu mapun ma, masindian, kena banglu nga, it produces aroma. Iyaw na giti balay. when it comes to the lamp to the candle it is also referring it is also referring to a specific person whom the Lord would use in reaching out a specific. Dai ti tinadagsen ti maysa worker. Sika nga ta tin sagana ni Apo Dios dinga ti tanga church. Or baka nalpasan iti chimpu. chimpo and you need to move out and you need to go out and extend and be at the place where the Lord wants you to be. Ni Paul He was called to be a minister to the Jews. Ne Peter, that he was called to be a minister to the Jewish people. Ne Philip, that he was called to be a minister in Samaria. Ne Timothy to the Jewish people. Ne Titus to the Gentile Christians, a pastor. And Ne

The Lord had prepared a lamp, a place, a time of service, the extent of your reach, and the people. And when it comes to the candle, that is what a candle would teach us. Oh my friend, Nagmayat nga Just like a candle, the Lord did not just save us in nata but no, He saved us for a specific purpose, of place, for a specific time era, for a specific extent of reach. And for a specific people, ngei daulo. Haan ku nga mabalin siguro nga danunon dagiti da du nga tatawo. Ada tinsa And that's it. The only thing that I need to speak and I will preach.